30 August ndinapanga post video yokhuza kuba kumene kuchita Chakwera, vitumbiko mumba komanso niki. Ambiri amayesa ndikunama mpaka anthu amenewa anauza malo yawo kuti andisumire ku court. Ichi ndi chifukwa chake lero ndabwera ndi umboni pa nkhani imeneyi. Koma ndisanapitirize ndimafuna mumvesere kaye mawu a vitumbiko mumba amene akulankhula yekha ndi pakamwa pake. Naisaha, David, others behalf of Kumano akula kuwena ofisi ndi kuti amafuna leaf oil ndi kana anati mupempe mpange relax na yani ma conditions. Okay, after then I bet what did I don't know kama gani kimine na wala mabwana ofisi na kupanga relax ni kama for everyone ya mafuta unaweza bwana sasa usi kwa nini soja mitendo ndio mtu mmoja sasa kama $10 $10 $10 cents $1 $2 this is more just around there unaweza. So when that happened again ati atabuno evangelization the kind of thing around you understand what you do that like then family zote au atokandi mpango ina kuti avanje pangi the process di pa relaxing yani ma conditions zipaja kuti what would the default of conditions moni beta bana babo komambe still more than the zozo asobo two people komana nisema ni rumozo gani koma zina mwazimene ndinafotokoza pa 30 August zimene zinapangisa Chakwera kuti akwiye mpaka kuganiza zondisumira ku court zinalizi. Tamveserani. Mwachidule ndikuwuzeni kuti vitumbiko mumba ndi amene akugwiritsidwa ntchito ndi banja la Chakwera kuti azisolola misonkho. Panopa president amenewa akufuna kumusankha nyamata ameneyu ngati chief executive officer wa National Road Authority. Mukamvesera bwinobwino ndi makamba za umbava umene ukuchitika pakati pa banja la Chakwera ndi vitumbiko mumba. Anthu amenewa ananda contract ya mota ndi kuyipereka ku CR20 mwachinyengo. Amene anatsogolera plan imeneyi ndi vitumbiko mumba mothandizidwa ndi Thabo Chakakanyerenda, Nick Chakwera komanso ACB Director General. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Martha Chizuma ndi vitumbiko amacheza kwambiri ndipo chifukwa chake sakumangidwa. Pa contract ya CR20 vitumbiko anajapo ndalama yokwana 1.2 billion. Ndiye ndisanapitirize nkhani imeneyi tamvesa ndikayi zimene anayankhula mkulu ameneyu ndi pakamwa pake. This is not fake. Vitumbiko original akufotokoza kuti analandira 1.2 billion chifukwa cholanda contract ya njanji ku Motor Angel. $1.2 billion including tax M&A. Okay, so do it sana. 1.2 billion, 12 million including tax M&A. Okay, so do it sana. Nkhani imeneyi ndinayifotokoza kale pa 30 August koma anthu ena ankayisantha bwala. Izi ndi zina mwa zimene ndinafotokoza pa nkhani ya CR20. Tamveserani. Apa patu zinthu zake zodabwisa kwambiri ndi zomwe zija zasata kupeza kuti pali kampani ina kumalaiko nkuno imene ikugulitsa mbale pa mtengo wa 2000 kwacha. Koma anthu amayisiya kampani imeneyo ndi kukagula mbale kunja pa mtengo wa 20000. Ndi zomwenso zikuchitika apo kupezeka kuti Chakwera atangowa mboma anathesa contract ya 48.2 billion ya mota ndi kupereka ku CR20 pa mtengo wa 60 billion. Ndiye chifukwa choti vitumbiko anamenya nkhondo kulanda contract ya mota anapasidwa 1.2 billion kuchokera ku CR20. Panali sonkhani ina imene ndinafotokoza yokhuza Nokma, Adax Energy komanso Augusta anawina ma contract ku Nokma chifukwa cha influence ya vitumbiko mumba. Ameneyu
ndi amene anapita kwa Chakwera ndikukamuwuza kuti avomereze zimenezi, mpaka anapasidwa 5 billion kwacha kuchokera ku misonkho yathu. Ndisanapitirize ndimafuna mumvetsere zimene ndinafotokoza pa 30 August. Tamvetserani. Kupatula katangale wa ku Ministry of Transport, vitumbiko akubaso kwambiri ku bungwe la NOCMA. Bungwe limeneli tikudziwa kuno bwino kuti ndi limene limagula mafuta a galimoto kuchoka kunja mabweresa kuno Malawi. Ndiye vitumbiko ndi amene amachita influence, kapena kuti posachita pompa wapanga influence kuti makampani awiri aku South Africa apeze makontrakt a mafuta. Ndinene pano unena kuti zimene ndimafotokoza pano timazitenga mafailo aboma omwewo, ndipo mayina amakampani amenewa ndili nawo. Pali Adax Energy South Africa komanso Augusta Energy. Makampani amenewa kuti apeze makontrakt ku NOCMA amene achitisa ndi vitumbiko Mumba. Ndiye zonse zitatheka, Mumba anapasidwa 5 billion koma ACB yangokhala chete osana chilichonse. Anthu ena atamva nkhani imeneyi ankayesa ndi kunena mabodza. Ndiye lero ndakubwesani mawu a vitumbiko Mumba akulankhula yekha ndi pakamwa pake zokhuza nkhani imeneyi. Tamvetsera. America, I'm going to 3 people. Of what the 4 feeling and farm. They assume to more behind. Who's the Hapco in the Andax? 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 Zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti ACB Director General Martha Chizuma akudya nawo ndalama zakatangale including CR20. Inuyo taonani banja la Chakwera ndi vitumbiko Mumba ananda contract kumota ili pa 48 billion, anayonjezera kufika pa 68 billion. Patatha miyezi yochepa anayonjezeranso kufika pa 91 billion. Ndikuna pano akufuna kuyonjezeranso kufika pa 28 billion. Mwachidwene kuti ili pa 91 billion koma afuna kuyonjezera ndi 28 billion plus, kusweza kuti contract imeneyi ifika pa 119 billion. Mapulani yawo akufuna contract imeneyi ifike pa 200 billion. Zimene zitu ndizomvetsa chisoni kwambiri. Amota anapeza contract imeneyi pa 48 billion. Iwo anaitenga pa 60, kena kanayonjezera kufika pa 68 billion, kuyonjezera kufika pa 91, pano kuyonjezeranso taona ma newspaper alimba kuna kuti aboma akufuna kuonjezera contract imeneyi ndi 28 billion plus, kusonyeza kuti ichoka pa 91 billion ndi kufika pa 119 billion. Koma mukapita kusanje kumeneko kukayang'ana Malaka Bangula Railway Project, mukapeza kuti CR20 yangomanga less than 2 km ya njanje imeneyi. Koma ndalama zimene boma la unonga is worth billions of kwacha, koma ntchito pa ground ndi 0 pa 10. Kumaliza ndibwerezenso kunena kuti zimene ndimafotokoza pano zimakhala ndi umboni, kaya mukasoma ku khoti koma sikuti ndingakopeni. Zonse zimene mukuchita ku NOCMA, MRA, CR20, immigration, nkhaza zimene mukuchitira ma refugees, kumabera waphulisa ndi mabomba, deportation without trial, kulandira 2.5 billion kwa Kagame kuti muzizuza mahutu. Zonsezi maumboni linawo kwanira, mukachita masewera ndi kupanga expose. Chifukwa tinene zoona pano kuti nthawi yopyezana inatha kalikali. Ino si nthawi yoti muzopyeza munthu. We have freedom of speech. Pamene taona vuto tikuyenera kuyankhula, osati tikayankhula muzitumiza nyamata ndi zikwanje kumaopyeza kuti ya musapange mademo. Who told you kunena kuti mademo ndoletsedwa? Tikuyenera kupanga mademo, tikuyenera kuyankhula pamene tikuona kuti palakwika. Ndizomvetsa chisoni kuona kuti MCP yamba kugwiritsa ntchito anyamata kumaopyeza anthu mu msewu kuti asapange mademo. Chikhalecho iwowo analowa mboma using demonstrations. Ndimafuna ndimukumbutse Chakwera kunena kuti Kamuzu Banda anali munthu wamphamvu kwambiri, amagwiritsa ntchito Malawi Young Pioneer. Polisi samaitenga ngati kanthu.
ngakhale Malawi Army inalibe ntchito kwa iye. Koma 1993 Army inadzuka, Army yake yomweyo inamuukira ndi kuthibula Malawi Young Pioneer ndi kuigonjetsa ndi kuwathamangitsa komanso kuthetsa. Leronso Chakwera akuyenera kudziwa kuti anyamata amene anayika ku polisi kumtakataka panopa tikumva kuna kuti anyamata amene aja akufuna kuti azikalondera kuti ma DC, azikalondera akuti ma CEO ndimwe apasa ndalama zambirimbiri. Cholinga chawo sichina akukonzekera 2025 election rigging, afuna kubera chisankho, so they want to tight security. Koma akuyenera kudziwa kuna kuti Kamuzu Banda amachitaso chimodzimodzi. He tried all his best kuti atenge boma 1994, koma asilikali adamuukira ndi kumuthibula. This time around Chakwera akuyenera kusamala pogwiritsa ntchito achinyamata akwansungwe ndi madera ena. Army ikuona zonsezo. 2025 zichitikanso chimodzimodzi ngati mmene zinachitikira 1993 pamene kunali operation Bwezani. Asilikali anatopa ndi zochitika za chinyamata mchipani a Malawi Young Pioneer. 2025 Malawi Army idzadzuka ndi kuchitanso chimodzimodzi mmene zinakhalira 1993. Be careful. Tibwerere pa nkhani yakatangale. Dr. Chakwera akuba kwambiri chifukwa chona kuti akudziwa kuti palibe amene akutsutsana naye. Boma lake linagula majaji, milandu ikapita kumeneko amangoyina ndi aboma. Anagulanso ma NGO including HRDC. Anagula ma MP kuphatikizanso leader of opposition. Inu yotangona ndi zimene zinachitika dzulo. Mark Bodoman MP wa Nankhumwa anayikira kumbuyo boma ndithu kunena kuti palibe mulandu pa nkhani ya East Bridge Foundation. Tonse tikudziwa kuti East Bridge was a scam, ngakhale boma anavomereza. Ndiye funso nkumati, kodi mwini wako East Bridge anali ndani? Mwini wako East Bridge anali Pomphwiyo pamodzi ndi Kolini Zamba. Amafuna kubera boma ndalama zambirimbiri mabiliyoni. Tikunena pano Pomphwiyo anathawa adapita kunja. Koma Mark Bodoman MP otsutsa boma amene analandira ndalama kuchokera ku boma akuza anthu iye amatsogolera bungwe lija timati Park Committee ya Parliament. Ndiye akutiuza kuna kuti East Bridge Foundation imene amafuna kutibera fertilizer wa 250 billion. Palibe nkhani, boma libe mlandu ina lonse waichesa nkhani imeneyi. Zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti Nankhumwa camp kungoyambira Nicholas Dausi, Chilenga komanso Botoman anagulidwa ndi Kolini Zamba. Mukhoza kuona apa tikuona Botoman, Dausi komanso Kolini Zamba. Dausi apasidwa ka envelope ka ndalama kuchokera ku boma. Cholinga choti asamatsutsane ndi boma koma azikira kumbuyo boma. Amalawi kunja kwa kuvutika. Ndizopasa chisoni kwambiri. Ndiye apapa mukandifunsa nkhani ya Vitumbiko Mumba, Nick Chakwera, Nokma komanso CR20. Tamvesera ni mawawa amene Mr. Mumba anayankhula kukha ndi pakamwa pawo. Generally, nice aha, David, others be helpful. Okusona. Kumano akula kuwena office hivi ndi kuti amafuna leaf oil ndi kama anati mupempe mpange relax na yani ma conditions. Okay? After then what is it? Arasa mutera kama brand. Kimine na wala mabwana hapo office na kupanga relax ni kama rest everyone ya mafuta. Unaweza bwana sasa usi bora ndio soja. Mitendo mingi mmoja kafe. Sasa kama mbele $10, $10 cents, $10, $1, $2. This is more just on the app. Universa. So when that happened again, at the Atabuno evangelization, they can't edit in Arama. You understand what you do that can like. Then family rule our atokandi how we know avange part the process the party relaxing jani. Ma conditions zibaja could be what would the default of the conditions. Moni pesa bana nyobo. Koma besitu mo wana kwenye zozo. Asogo two people. Omana nisema na yomo zani.